إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم قال رضي الله عنه. Nah, jadi ini sambungannya, semalam membahas jawarih, anggota badan yang kita disuruh menjaga dengan anggota badan kita daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Nah, jadi maksiat itu kada gawian ja, kada, tapi anggota badan kita khususnya disuruh menjaga. Apa ujar pengarang? Maka jikalau tiada engkau peliharakan segala anggotamu itu daripada segala maksiat, niscaya ditanya oleh Allah Ta'ala akan dikau pada hari kiamat. Jadi kena ditakuni. Harta, yang bisi harta ditakuni kemana inya menggunakan hartanya. Yang bisi anggota badan ditakuni kemana menggunaakan badannya. Nah, nang bisi anak ditakuni sudahkah mendidik anak bininya. Nah, jadi setiap apapun yang kita punya di akhirat ditanyakan kena. Maka tatkala itu tiada dapat lagi engkau berdusta dan tiada dapat engkau sembunyikan, melainkan nyata akan perbuatanmu itu. Nah, di hadapan Allah kada kawa lagi berdusta. Karena segala anggotamu pada ketika hari kiamat itu, ia bersaksi atas perbuatanmu itu dengan perkataan yang nyata lagi fasih. Dan jikalau lidahmu tiada bertutur sekalipun, seperti firman Allah Ta'ala, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Yang artinya, pada hari yang Kami tegahkan atas segala mulut mereka itu daripada berkata-kata, yaitu hari kiamat, bertutur Kami oleh segala tangan mereka itu, dan naik saksi segala kaki mereka itu dengan suatu maksiat yang ada diperbuat dan diusahai oleh mereka itu. Nah, jadi kena di akhirat kada ilat kita aja lagi yang bepander, tapi tangan kita. Ujar tangan, "Ya Allah, ini nah tangan yang pernah wani dua pian." Ujar mata, "Ya Allah, ini nah ulun mata, mata nang rancak melihat nang kada baik yang pian larang. Ya Allah, ini nah ulun ni batis nah, ulun adalah urang yang maksiat di jalan pian." Nah, kada muntung kita. Amunnya di dunia muntung bisa berdusta. Nah, kalau sudah di akhirat, muntung pun tabungkam kena di akhirat yang beucap anggota badan kita. Nah, ujar kemaluan, "Ini nah, anggota badan nang wani dua pian." Nah, seberataan kena beucap ketika sudah di akhirat. Nah, makanya bilanya handak selamat di akhirat, pertama dulu taubat. Allah menerima taubat. Rahmat Allah lebih besar daripada murkanya Allah. Nah, itu. Allah pasti menerima taubat. Sementara ruh balum lagi di tenggorokan, ruh balum lagi handak dicabut, atau matahari balum lagi terbit di barat, Allah masih menerima taubat. Nah, apabila urang betaubat, maka dihitung sama urang nang kada berdosa. Nah, bilanya dua Allah, bilanya dua manusia, bertambah istihlal, minta rela, minta rida. Makanya kita bilanya salaman, minta rela lah, minta rida lah. Kalau ada tersalah, napakah? Nah, kalau ada tepander hal nang menyinggung hati kawan kah, sudahnya menyinggung beistilah kan, bahapakan, nah, besambatan, macam-macam. Ini paja urangnya. Sekali isuk bunuhnya. Hati-hati ini tuh. Nah. Ambak, ambak bakut jar, sekali beluncat limpuah hampang. Nah, peribahasa bahari tahu kan anakan ini belajar lah. Ambak-ambak bakut, diam aja bakut tuh, iwak bungul aja. Iwaknya tuh kada bisa mulai kayak begagah-gagah kayak haruan, tapi bilanya beluncat limpuah hampang, limpat anu urang batas tali urang. Nah, limpat tempirai sekali beluncat. Hati-hati. Hati-hati jua, ambak banar. Jadi bermacam-macam kelakuan manusia nih. Jadi jar Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas beucap, ujar sidin, "Khuliqar rajulu minal ardi." Allah jadikan laki-laki itu dari tanah. Nah, jadi Allah jadikan laki-laki itu dari tanah. Di dalam riwayat mengatakan Nabi Adam itu ditempa 70 macam tanah. Jadi yang kelakuan kita nih macam-macam, warna kulit macam-macam jua, karena tanahnya macam-macam. Ada nang habang, ada nang hirang, ada nang kuning, ada nang putih, pasir atau putih kalo, sampai 70 tanah ditempa. Lalu lahir kita nih seberataan bermacam-macam rupa, bermacam-macam kelakuan, bermacam-macam warna kulit. Nah, itu. Ada nang putih mencoronong, ada nang putih kuning pucat kayak orang mati, ada jua. Nah, ada jua nang kehitaman, ada jua. Nah, amunnya kita nih putih jua, cuma putih kehitam-hitaman, lalu habuk. Lalu habuk. Jadi ya lah, dahulu Nabi Adam, bah Nabi Adam, Nabi Idris, bah Nabi Idris hanyar Nabi Nuh. Di zaman Nabi Nuh ini sabarataan ini tinggalamakan. Sampai banua berataan tinggalam, matian berataan umat manusia. Dimatiakan berataan, lalu tasisa tiga keturunan Nabi Nuh. Sam, Ham, dua Yapis. Ini asal muasal orang Indonesia nih. Sam, Ham, dua Yapis nang tasisa keturunan Nabi Nuh nih. Nah, lalu bakaturunan si Sam ini urangnya putih, lalu keturunannya putih-putih. Ya nang bubuhan Arab, Yahudi, nang taka belakang sedikit mau becoklat India. Itu keturunan daripada Sam, anak Nabi Adam. Nang terakhir Kanaan, tapi Kanaan mati. Nah, tenggelam karena inya maumpat gawian jahiliyah. Keturunan Sam, buhan India, buhan Yahudi, bubuhan Arab. Ada Ham, Ham ini hirang urangnya. Nah, warna kulitnya tuh dua aja, hirang, dua hirang banar. Nah, Ham ini ya nang buhan Afrika. Nah, buhan Nigeria. Nah, jangan ditawakan buhannya tuh, inya gin menawakan kita. Ah, ya kita hirangnya buhannya tuh, inya nawakan kita jua, ah, ya buhan putih ini kada bungas aja. Bagi inya kalau sama aja jua. Ada Yapis, Yapis itu ya nang buhan Mongol, buhan Cina, putih habang. Nah, buhan Yapis. Indonesia nih pang, Indonesia ini iya nang silang. Si Yapis kawin, keturunan Yapis kawin dua keturunan si Sam. Keturunan si Sam tuh buhan India, India dua Cina kawin, lahir urang Indonesia. Nah, lalu diambil nang buruk-buruknya aja, buhan Cina diambil nang sipitnya, nang mitaknya, nang hirangnya, nang coklatnya, nang randahnya. Nah, mun ada nang bejabis berarti tuh umpat ke arah Sam tuh sedikit. Nah, ma India bahasanya, cuma India Cina aja pas kalah. Keturunan Sam kawin. Nah, dua Yapis itu. Nah, jadi khuliqar rajulu minal ardi. Allah jadikan lakian itu dari tanah. Wa ju'ilat himmatuhu fil ardi. Nah, lalu Allah Ta'ala jadikan himmahnya atau semangat laki-laki itu ada di tanah. Makanya anak lakian tuh pasti ketuju di tanah. Bemainan, ya, bekelekeran, camping, hiking, apalagi itu, touring. Nah, tuh lakian tuh bilanya kada tejajak tanah, garing. Nah, karena memang lakian dari tanah, jadi kada aneh munnya binian bisi anak lakian katuju bemain di tanah, nya dijadikan dari tanah. Nah, contoh di nahu toh, la rajula fid dari. Kadada lalakian itu di dalam rumah. Musannif menyusun itu kada sembarang, memadahkan bahwa lalakian tuh kada baik kelawasan di rumah. Nilam sari banyak ditilam pada bacari. Nah, artinya kada baik di rumah, bapak turun ke tanah. Karena lalakian tuh dijadikan dari tanah, himmahnya inya disuruh bacari di tanah. Apa gawiannya? Dua gawiannya. Pertama menuntut ilmu agama, nang kedua bacari sagan anak bini. Nah, itu lakian tuh. Jangan jua bacari aja, kada ingat balajar, kada ingat sembahyang. Sembahyang aja, kada ingat bacari. Ya mun anak kada kelaparan bini ayu ha. Mun macang kuciakan, nah, bacari. Itu nang gawian lakian. Binian pang. Nah, khuliqatil mar'atu minar rajuli, ujar Ibnu Abbas. Dijadikan perempuan itu daripada laki-laki. Tulang rusuknya laki-laki. Berarti perempuan tuh asalnya dari lakian. Nah, makanya lalakian tuh martabatnya tinggi pada bebinian karena lalakianlah yang melahirkan bebinian. Wa ju'ilat himmatuha fir rajuli. Nah, dan Allah Ta'ala jadikan himmahnya, semangatnya bebinian itu pada laki-laki. Makanya bebinian ini mun laki pena uhu kada semangatnya, kada semangat jua. Nah, munnya laki semangat banar bacari misalnya, wah bini kawa nukar skincare, Luxado apa tuh, macam-macam, semangat jua inya. Nah, jadi sebenarnya laki-laki ini adalah semangatnya perempuan. Nah, kayak itu. Munnya balu pang cari semangat nang hanyar. Nah, supaya semangat jua hidup. Nah, nah mun balu ja padahkan do ulak. Oh, nggak tahu lah bini sidin sarik. Jadi semangat bebinian itu adalah laki-laki. Dan perempuan itu bisa menyemangati laki-laki. Dan ditemui jarang perempuan yang bisa menyemangati laki-laki, nang ada meniwas laki-laki. Karena seginilah bebinian ini bisa menjadi penyemangat, lakian ini bisa menjadi penyemangat bebinian, tapi binian belum tentu bisa jadi penyemangat lakian. Kadang bini umanya semangat, umanya berjualan nih, aja umanya ai ikam memasak, aku nang modali, nah lakiannya beri semangat. Coba mun lakiannya kada kulihan, sehari begawi bisa aja tok menggerunum, bah aja abahnya ni uyuh banar ja maunjun kada kulihan jua aja, dosa gin lagi maunjun jar. Nah, jauh banar bari semangat. Nah, itu. Jadi barilah semangat jua nang laki menyemangati nang bini. Nah, nang bini bisa jua menyemangati nang laki. Nah, oke itu. Semangat bebinian tuh. Jadi ada bebinian di zaman Sayyidina Umar itu ngarannya Laila. Laila ya, kalau Laila itu beisi mama. Malam hari Sayyidina Umar ini berjalan-jalan ke pinggiran kota itu. Tetamu rumah si Laila bakalahi dua umanya. Ujar si Laila, "Wahai mama, jangan pian campur susu dengan banyu. Mun pian campur basah. Mun pian campur kena kada nyaman lagi susu." Karena gawian mamanya ini berjualan susu di pasar. Nah, lain susu nang gantung-gantung tuh pang, susu bujuran, banyu susu gitu nah. Nah, mamanya ini hendak mencampur dua banyu supaya banyak kulihan, ditangati oleh si Laila. "Wahai mama, jangan pian campur banyu itu dengan susu, kasian urang." Ai mamanya menyahuti. Ujar mamanya, "Kayapa nak kita ni miskin, kita ni nak kaya kada beduit, nangapa lagi harapan kita, amunnya kada banyak beisi susu ni nang macang dijual." Sayyidina Umar tuh menguping nah mendangarakan bakalahi mama dua anak. Nah, ujar si Laila menangati mamanya, "Wahai mama, takutlah pian dengan Allah." Kada hiran-hiran si mama tadi dipadahi nang kaitu, "Amun pian ma ai kada takutan dua Allah, takutlah pian dengan Sayyidina Umar. Takutlah pian dengan Sayyidina Umar." Mendangar ngaran Sayyidina Umar, disahuti mamanya, "Sayyidina Umar kadada malam ini, Sayyidina Umar guring." Padahal Sayyidina Umarnya dangarakan. Nah, lalu ujar Laila pulang baucap, "Amun pian ma ai kada takutan dua Sayyidina Umar, takutlah pian dengan Tuhannya si Umar." Mandangar Sayyidina Umar nih dibela nang kaitu. Mandangar bebinian ini binian nang solehah. Bulik Sayyidina Umar guring. Limbah guring, isuk hari dibanguninya anaknya berataan. Bah dibanguni, dikumpulakan berataan, dipadahi berataan. Siapa di sini nang hakon kawin dua anak penjual susu di pasar? Anak sidin ditawari. Sakali sidin baucapi, kada nyahutinya, ranai anak sidin berataan. Miskin, urang miskin. Coba jakahnya kira-kira siapa di sini hakon kawin dua anak bos intan? Nah, kira-kira lakas manyahut. Mandangar anak penjual susu, ranai. Nah. Dua anak bos intan tadi lakas jua pang menyahut. Sekalinya kawin kada bejual intan, kada ngaran anak sidin Intan. Nah, sampai tiga kali Sidina Umar menawari, siapa nang handak kawin dua anak penjual susu, kadada nang nyahutinya. Nah, ujar Sidina Umar, demi Allah, kalau kadada nang hakon mengawininya, abah nang mengawininya. Nah, mendangar macang bemamatiri, anak berataan nih, abah pulang nang kawin, unda pabila aja anak. Nah, angkat tanganlah anak Sayyidina Umar nang bengaran Asim. Angkatan, inggih bah ai, ulun bah ai nah. Kawinakan ulun. Nah, tetawari urang kada tapi minat pang, tetawari pondokan jua bahkan. Lakas lah. Dikawinakan, kawin Laila dua Asim, lahirlah anak bengaran Hafsah. Lahir anak bengaran Hafsah, dilajari anak sampai anak tadi jadi urang nang abidah, paibadah, sampai jadi anak nang solehah, lalu kawin dengan Ajis, Abdul Ajis, seorang raja, lain Ajis Gagap, Abdul Ajis. Nah, kawin dua anak raja menghasilkan anak, siapa anaknya? Umar bin Abdul Aziz, khalifah kelima. Umar bin Abdul Aziz. Pernah dengar? Umar bin Abdul Aziz termasuk khalifah nang paling adil. Bahkan di zaman Umar bin Abdul Aziz dipadahakan kadada pernah bakalahi kucing dua anjing, serigala dua kambing. Bayangkan, saking adilnya tuh, kambing dua serigala kada suah betutuyan, bekelahian. Apalagi manusia, saking adilnya Umar bin Abdul Aziz. Memadahkan dua kita berataan apa? Ketaatan seorang mama nang bengaran Hafsah, ketaatan seorang nini nang bengaran Laila. Gara-gara Laila takutan dua Tuhan, menjadi keberkahan sagan keturunannya. Berarti madahkan kita ni berataan bebinian nang solehah mahasilakan keberkahan sagan keturunannya, keturunannya menjadi soleh dan solehah, jadi urang besar. Gara-gara apa? Takutnya seorang mama, takutnya seorang nini dengan Allah. Ingatlah kisah Laila peninian, "Ma, takutlah pian dengan Allah, jangan pian campur." Gara-gara itu ja jadi keberkahan sagan anak cucu. Nah, inilah kita seberataan tulak ke majelis ilmu, berharap dapat keberkahan. Nah, arti berkah ziyadatul khair, bertambah-tambah kebaikan. Artinya lamunnya bisi harta, lalu bertambah pamurah, bertambah baik, artinya berarti harta tu beberkat. Bertambah umur, sasar beumur, sasar beibadah, berarti umurnya umur nang beberkat. Dibalik, bertambah harta, bertambah pemalar, hartanya kada berkat berarti. Bertambah umur, tambah maksiat, umurnya berarti kada beberkat. Nah, jadi berkat itu ziyadatul khair, tulak ke majelis, berharap dapat kebaikan, bah bulik, nang asalnya jahat jadi baik, nang asalnya pelit jadi pemurah, nang asalnya jahil jadi alim, nang asalnya panyarikan jadi panyabar, nang asalnya bisi penyakit jadi sembuh, itu berkat ngarannya. Nah, nang asalnya hati mati jadi hidup. Nah, bertambah-tambah kebaikan. Nah, itu arti berkat. Bukan bertambah hartanya, kada, tapi kebaikannya itu nang bertambah. Nah, itulah harapan mengaji itu. Artinya dengan modal kita ni takut dengan Allah, menjaga anggota badan kita daripada maksiat, Allah Ta'ala jagai anak cucu kita seberataan jadi urang-urang nang takwa. Tuh, kayak itu. Ini nih menjaga anggota badan. Nah, lebih aula lagi bebinian. Kenapa? Bebinian itu madrasatul ula. Madrasah nang pertama bagi si anak. Abah mencari duit begawi sagan anak, belanja, makan, minum, bini jua. Si mama nang mendidik anak di rumah, melajari mun kawa alif ba ta di rumah, nah uma nih. Dilajari bepander nang baik-baik, jangan dilajari bejoget. Ni anak dilajari bejoget TikTok, juanya paham kada paham. Nah, itu. Dilajari. Nah, itu. Jangan kada dilajari, nang abah bacari. Bila kada sanggup melajari anak, antar anak dua guru. Nah, guru anak ulun, lajariakan mengaji. Bilanya guru ai anak ulun salah, bila pian mukul nang lain sekali, pukul anak ulun tiga kali. Nah, tu bahari, mun wahini cobakan mukul anak urang, tapanjara guru. Nah, bahari, wahini pian mukuli anak urang, katahuan beroko di pondok. Bah katahuan beroko di pondok, dipukul gurunya pakai pikat, dijamur. Nah, bah dijamur, sakalinya datang kuitannya membawa parang. Nah, datang kuitannya. Kada jadi menimpas, laporakannya dua polisi. Masuk panjara paguruan tu katulahan. Nah, itu. Guru masuk panjara, masuk koran, guru masuk panjara. Uma seramnya. Jadi kita mendidik anak tuh taslim aja dua guru. Taslim tuh artinya percaya. Arti percaya aja dua guru, guru ini bisa mendidik, handak diapai sidin, disungsang sidin kah, diapai sidin kah. Amunnya kada melajari menjauhi syariat. Nah, itu percaya aja kita. Kalau kawa dipesani anak lun nih, guru ai tagurakan ja mun pina anu. Pukuli guru ai ja. Takana gurunya dasar pemukulan pas banar aja. Tanganku gatal ja. Pandelakan dulu ja, setumat. Nah, inilah lah paidah nah lah, paidah kita nih takut dua Allah, Allah Ta'ala jagakan anak cucu kita. Nah, itu dapat kita. Nah, dan lagi firman Allah Ta'ala, "Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun." Artinya, pada hari yang naik saksi atas mereka itu, segala lidah mereka itu, dan segala tangan mereka itu, dan segala kaki mereka itu, dengan segala maksiat yang ada diperbuat oleh mereka akan dia, yaitu pada hari kiamat. Nah, jadi handak menghindari kita nih daripada persaksian tangan, maka kita bertaubat. Nah, banyak-banyak mengucap astagfirullahaladzim, banyak-banyak minta ampun dua Allah. Kada paham cara beristighfar, di hati berucap, "Ya Allah, ulun minta ampun," atau diwujudkan dengan perbuatan, beubah. Nah, nang asalnya penamparan, ampih penamparan, beubah kaitu nah, diwujudkan dengan perbuatan. Nah, nang asalnya pacaran, ampih bepacaran, kawin pulang. Nah, diwujudkan dengan perbuatan. Syahdan, wallahu a'lam bishawab.